Dobar dan, lipi moji, dobro nam došli, dobro ušli u vozilo, još bolje vas našli, jeli? Jesmo sve lipo se pripremili, ajmo se lipo iskomodat, lipo se smistit, možemo krenut. Samo malo, jesmo sve u stanu riješili kako treba, jesmo ga zaključali, jesmo ugasili plin, jesmo zatvorili vodu, jesmo zatvorili sve ove škure, jer sve sigurno protiv bure. Treba sve znat, razumiješ, i kad se ulazi u kola, isto tako check in, kao u avionu. Znači, vrata zatvorena, pojas vezan, namjestit sidalo, onda daš kontakt, pogledaš koliko imaš benzine, pogledaš ili imaš uja, pogledaš ili imaš pameti, pogledaš sve lipo, pogledaš i onda alaseš, pališ, razumiješ, verglaš kratko, malo dodaš gasa. Ako je starija su kola, onda ćeš malo povući čoka do pola i pališ. Kad si upališ kratka svitla, pripremiš se, stisneš livom nogom kvačilo do kraja, doli, nemoj mi napola i onda ćeš mi oddera onu. Znači, do kraja kvačilo, ubaciš u prvu brzinu i polako puštaš kvačilo, dodaš gasa, udariš pismu i krećemo.